Leute, herzlich willkommen bei einem neuen Video, mal etwas ein bisschen anderes. Da ich ja ein bisschen ein Horror-Fan bin, machen wir heute einmal eine Reaction zu Top 5 Scary Ghost Videos for Horrible Nightmares. Ja, okay, von mir aus. Ich muss halt sagen, grundsätzlich halte ich all die Videos für Fakes, aber teilweise gibt es halt wirklich schon irgendwie so, wo man muss sagen, ja, okay, keine Ahnung, was das jetzt war. Oder dann sind es zumindest geil gemachte Fakes. Ja, ich habe gedacht, wir schauen uns das zusammen an und diskutieren da mit dem Tony ein bisschen drüber. Bruder, was geht? Jo, was geht, Bruder? Jo. Ich bin schon extrem hyped. Schön, Ja, Mann. Schau da, Mann. Und Vor allem, weil, wie du ja schon gesagt hast, Geistervideos meistens im YouTube oder wiedergeben wird als Fake. Ja, Mann. Und da ich auch ein sehr, sehr starker Horrorfan-Film bin oder Horrorfan Videos, Horror-Fan-Film bist. Okay, ja, geil. Ich meine, auch sehr gerne Horrorfilme schaue und mich gerne gruselige Begebenheiten widerfahre will, oder wie man das sagt, bin ich schon echt gespannt, wie das Video wird. Nur gelabert. Go, go. Go, go, Nukes Bruder. Top 5. Boom. Link zum Video übrigens unten in der Infobox. Top 5 ghosts caught on camera. Lady in the water. Debbie Morales and her friends are tubing down the canals of the Isabela River in Puerto Rico when she begins to record with her phone. Debbie can be heard screaming and laughing until her camera catches something in the water that quickly makes her lose her voice. Okay. Debbie posted the video to Facebook, saying that she saw a scary apparition in the water. Ah. She asked friends to take a look and see if they saw the same thing in the video. And they did. Online viewers speculated that the image could be anything from the ghost of a drowning victim to a body in the water. And some even went so far as to suggest that it might be a mermaid. Now, the most bizarre part of this video is that whatever this is almost seems to lunge toward Debbie before disappearing back into the water. But what do you think? Is this just a strange trick of the light or a reflection? Also, Bruder, Ah. Samantha hat sich wohl, sie ist wohl in einem falschen Brunnen gefallen. Nee, man, wenn man das jetzt mal ohne Spaß sieht, könnte das alles Mögliche sein, Bruder. Es könnte Dreck sein, das einfach durch die Spiegelung so aussieht, als oder eine Tüte, die halt durch die Spiegelung so aussieht, als Jo, würde der jetzt, guck mal keine hier Ahnung. Oben. Springen wir nochmal zurück. Okay. Okay. Man sieht halt auch, wenn es jetzt lächerlich klingt, aber man sieht auch, dass links und rechts sich schon zwei Ärmchen bewegen, langsam. Als, keine Ahnung, schwimmen, hochtauchen. Siehst du jetzt? Warte. Und jetzt. Siehst du da? Zwei Hände? Ja gut, aber das könnte jetzt auch einfach nur, weil sich halt ein bisschen der Winkel von dem Objekt verändert. Naja, klar. Also, Es gibt halt leider nur die Perspektive. Wer weiß, wie es von oben aussehen würde. Ja, oder von hinten. Ja. Ich würde sagen, das ist ein Stück Holz, das hinter ihr treibt, weil halt die Strömung von was auch immer sie da, keine Ahnung, hockt sie. Sieht man irgendwie, auf was sie hockt? Nein. Ah, sie schwimmt. Oder? Kann Ah. möglich sein, dass sie einfach sich da einen Spaß erlaubt haben. Aber man steckt ja nicht dahinter, man weiß es leider nicht. Ja. Also, ich würde sagen, das ist Holz. Ich würde sagen, also Ich würde jetzt mir keinen Kopf drüber machen. Wenn es echt ist, ist es cool, aber für mich ist es fake. Es sieht aus, als ob die sich da einfach einen Spaß erlaubt haben oder ob das einfach Dreck wäre. Gruselig würde mich das jetzt nicht mitnehmen. Nein. Ich will jetzt nicht abends zu Hause liegen und Angst haben, dass irgendwas nachts durch dem Fenster kommt. Nein, Mann. Ja, ich würde sagen, es ist wahrscheinlich kein Fake, aber ich denke eben, es ist irgendwie ein Holz oder keine Ahnung, Dreck oder vielleicht eine Plastiktüte, Mann. Ja, die Flüsse sind ja immer auch komplett verdreckt. Also. Ja, das sieht man ja auch im ersten Blick. Da, schau mal, da hinten ist irgendetwas Rotes am Treiben. Das ist wahrscheinlich auch irgendein Müll, was da rumschwimmt. Könnte man Warte jetzt auch sagen, lueg da, es, rotes Auge, böse, da ist das Böse. Monster Loch Ness. Jo, das ist Nessie. Wir haben es gefunden. Finally, Nessie. Da, also Titel sagt "For Horrible Nightmares". Und das da, nope, keine Nee. Albträume. Sorry, Freunde, nein. Auf zu die nächste Video diese. Meanwhile, on TikTok, TikTok user Alexander Henderson says that throughout his life he's always been prone to sleepwalk during the night. One morning he wakes up to find his front door wide open. When he checks his security camera, he's shocked by what he finds. The reach isn't in the right place anymore, so I'm just gonna look like that. That way people don't see the ones outside. Just one second, there's someone. Alexander seems to be sleepwalking and speaking gibberish when something hanging next to the door starts swinging around on its own, and an empty water jug slides right across the floor. Alexander opens the door, walks outside, and suddenly screams. He says he has no recollection of what happened to him and has no idea why he screamed. Weil der Geist ihm in die Arsch gebumst. So. Er hat geschrien. Jo, das ist er gewesen, Mann. Okay, also er hat die Tür aufgemacht, ist raus und der Mann hat aber geschrien. Jo. Bruder. Man hat gehört, dass aber irgendwas an die Tür geklopft hat, safe. Das hat man rausgehört. Ah jo, aber Bruder, das ist wahrscheinlich sein schwuler Cousin gsi, wo dort mit dem Big Black Cock auf ihn gewartet hat. Bruder, so ein Scheiß, Mann, come on. Ja, klar. So ein Bullshit, Bro. Also, das sind Leute, das sind eben genau die Videos. Wegen so einem Scheiß schaue ich so Videos so selten. Das, I don't know. Vielleicht sagt er ja noch mal was oder ist das Video dann vorbei? Now, Alexander says he's experienced supernatural activity before, so he begins to suspect that he might have seen something paranormal while sleepwalking. Then, only a day later, this happens. Bevor wir jetzt da weiter schauen, er ist schlafgewandelt. Gell, wollte ich gerade fragen, gell? Er ist schlafgewandelt. Jo, Okay, lass mal. Also das da kommt dann nachher. Okay. A chair moves on its own, the fridge door opens, and what appears to be a pet screams. Also ich sag Fake. Alles komplett Fake und zwar ziemlich schlecht. Und Das dann? But then late one night, Alexander is hanging out at his friend Adam's house. And he Alles sind sees something TikTok-Videos. Truly chilling. Ja, Ja, Bruder. Das ist, ja, dude. She doesn't live there. Aha. Maybe she got a boyfriend there? Egal, ganz ehrlich, auch wenn es fake ist, finde ich persönlich trotzdem sowas saugruselig. Wenn, nein, ja, jetzt nicht das mit dem, dass du das hier, sowas finde ich gruselig. Das ist vom Nachbarshaus, wenn ich richtig verstanden habe, ne? Jo. Ah, okay. Jo, und er sagt, die lebt nicht dort. Also, ich muss sowieso mal sagen, ich lebe seit 25 Jahren in diesem Haus und ich habe keine Ahnung, wer dort wohnt. Ich habe keinen Plan. No plan, Diggi. I don't fucking know. Wieso soll ich wissen, wer dort lebt, Mann? Das interessiert mich doch nicht. While there, Adam asks Alexander to take a look at a speaker that's been acting up and might be broken. Alexander is still recording and captures something terrifying. The light on the top there, press it. There's a few here, see? Press the one in the middle. It's not working. It's not working. Did you see it? In the reflection of the window, the same woman in red can suddenly be seen standing behind Alexander in the doorway. When he pans around, the woman has moved in an instant and is now standing right next to him. Ja, Ja, also, genau. Who warte. or what could this eerie looking figure be? Could it be a spirit that attached itself to the No! sleepwalking TikTok user? No, Wollte ich it aber- could fucking not be. Weiß ich nicht. Es gibt Kameras, die mehr sehen als unser menschliches Auge, ja, aber. Ja, aber Bruder, noch schon, ah, also, und dann, ich laufe zu diesen Böxli an, das ist ganz krass und dann muss ich da filmen, wie ich Nee, da, nee, der hat das, da. Der sollte es aufnehmen, weil das Radio oder diese Boxen da komische Geräusche rausgemacht haben. Ja, Bro. Bruder, Ja, aber ich weiß, was du meinst. Ja, einfach weißt du, dann kaputte auch wieder so, okay, und jetzt filme ich so ganz langsam da aus dem Fenster raus. Or is it all just an elaborate hoax? Okay, Leute, nächstes Video und wir haben wieder so ein TikTok-Bullshit und ja, das kann ja nur gut werden. Na egal. Originally Okay. recorded by Indonesian Twitter user Gustadang. Gus Gustadang. explains on Twitter that he was flying from Du musst da lang. Gustadang. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Ach, wild, Mann. Okay. Goose explains on Twitter that he was flying from Surabaya, Indonesia to Bali and that he was the very first passenger to board the empty plane. As Goose is boarding, he records a video to send back to his wife. When he looks back at his footage, he spots something truly chilling. Selamat malam 15B. Someone or something that seems to be cloaked in black can be seen moving around in one of the seats. But when Goose walks by the seat, there's no one there. Goose Dang's no video one has there. Been watched over 14 million times, and many viewers believe that the strange figure in the video could be the spirit of a deceased passenger. But what do you think? Take that Oh, Bruder, das ist so schlecht, Mann. Ich weiß. Es ist halt leider wirklich Müll, Bruder. One there. Wenn ich halt lese, Top 5 Scary Ghost Videos, Alter, dann habe ich schon tausend Sachen gesehen, die schon tausendmal geiler waren. Jo. Bruder, du siehst doch ganz klar, dass das eine Maske ist. Und wenn er dann weiterläuft, er filmt ja nicht da rein. Du siehst ja nicht, ob da noch jemand ist. Du kannst dort auch ganz einfach so anlegen und weg bist. Oder es sieht halt aus wie eine Japanerin, die sehr lange Haare hat. Die ein bisschen zu viel Project Zero gezockt hat oder so. Also entweder eine Maske oder eine sehr, sehr hässliche Japanerin. Ja. Oh fuck, Bro, aber Alter. Leute, TikTok so ist ein schlechter Fake. TikTok user Jim works at what he believes to be a haunted hospital in New Natürlich Jersey. Wieder TikTok. Early one afternoon, a security camera in one of the hospital's hallways captures something very creepy during Jim's shift. Krankenhäuser sind gruselig. Jo. One moment. Huh? A supply cart can be seen rolling down the hallway on its own, freaking out the hospital staff nearby. Jim and his coworkers have no idea. Wait, wait, wait. Freaking out. Freaking out the stuff. Aha. Okay. Leute, ziehen Sie euch nochmal rein. Also, wir sehen nicht, was da hinten ist. Das Ding rollt einfach los. Ich würde sagen, da hinten steht jemand, gibt dem da einen Schupf. Die hat gerade wollen da durchgehen, weil sie am Arbeiten ist, ganz normal. Und dann sieht sie, wie da ein Schupf gegeben wird. Und dann winkt sie dem, wo da steht, winkt sie so und sagt: „Ja, komm nur.“ Schauen Sie an. Ja, sie winkt. A supply cart Sie hat den Tipp gezeigt und so gemacht. Und der andere hat wahrscheinlich gemacht. Ja, man sieht auch, wie sie da an dem Türrahmen steht, da die andere Person, die dritte, wo dann rauskommt und voll lange wartet, bis sie endlich rauskommt. Und auch die Achte da. mal. Ja, Alter, ja. Ja, Leute, achtet mal auf die Person da hinten, wo auch so ganz gechillt nur schaut, nichts passiert, so, alles easy. Und die da, die hockt auch einfach nur ganz gechillt da. Can be seen rolling down the hallway on its own, freaking out the hospital staff nearby. Ja, Jim and his freaking coworkers out, ja. Bro, ja. Die sind, down the hallway Diggi. On its own, freaking out the hospital Diggi, Man sieht, ja, aber man sieht auch, wie sie da hinten in der Maske an der Tür, als ob sie wartet, bis es sich dann endlich bewegt und sie dann rauskommen kann. Ja, Mann. Welcher Mensch steht so lange so da? Guck mal, wie sie da rüber linst. Siehst du das am Türrahmen? Jo, Diggi, Alter, da einfach so. Ja, genau. Die linst da erst mal raus. Oh fuck, okay, jetzt können wir raus. Staff nearby. Siehst du? Jim and his Wir waren coworkers fast have am no idea what could have Grinsen, moved the Alter. Cart. But Und things kein Jucks dort. Digga, also. Wenn ich sehen würde, dass sich irgendwas bewegt, man würde ich da erstmal schreien. Also, nee, Bruder, jetzt ich nicht wär schreien, weg, aber- ciao, ich wär weg. Ja, ich, Digga, noch nie hast du den Fettsack so schnell gerne gesehen, glaub mir. Puh! Alter, Lichtgeschwindigkeit, Bruder. Hey, wir müssen are ein about to get Krankenhaus. Wir machen einfach mal ein Fake. even Yo! stranger. Jo, ach, dass einfach jeder da einfach so entspannt sitzen bleibt. Bruder. Und dann einfach gecuttet. Fertig. Einfach rausgeschnitten, die Reaktion. Jo. Und dann jetzt natürlich andere Ort, gleiches Krankenhaus. Ja, Und da passiert. Man sieht jetzt ein Gesicht in der Waschmaschine. Ah, safe, safe. Oder sie gehen einfach auf, einfach automatisch auf. The Ring. No way. No way. Jim. Send me the video when you. Oh, I'm gonna. The best is when the other one comes over. It's like it didn't want to see the front of it. Press everything. It funded so that he didn't have to look at it no more. Whoever's in that room. Oh my God. Jim. Madeline, you didn't see. Come and look at the second one. Here comes the second one. No, the second one's moving now. No way. Watch the second one. Then the second one falls off. And the lady comes in from Do Diagnostics. She don't know what to say. She was like, She was on FaceTime with somebody. Watch the second one. Any second now. It happens. Look, here goes. It Look, happens. Look. This does not happen. Look. The ghost. Look, Look at it. who's spinning it? It's spinning. It's spinning the cycle. It's got to be spinning. There's no way Isn't that that this bolted spin. down? There's no. I don't care if it's bolted or not. They don't spin like that. Mine ain't bolted in my house. Mine don't come and walk around my living room. Look. Look. That's true. Look. Look how that one just came out. Huh? How'd it come out like that? That was pushed out. I don't care what nobody says. You can tell me whatever you want. Me too. Ich hab's I nicht can't gesehen. Bro, schau mal, zwischen diesen beiden Maschinen Ja, mach ich siehst du jetzt. eine Bewegung. Okay, warte, ich gehe noch mal kurz zurück. Da, okay. Schau da, genau zwischen den, oben zwischen den Maschinen. Look. That's true. Look. Look how that one just came out. How'd it come out like that? Hast du gesehen? Nobody says. You can tell me whatever. 720p auf Discord, Bruder, ist ein bisschen schwierig. Ah ja, gut. Sieht man da einen Menschen, wie er die Waschmaschine dreht? Nein, du siehst so Bewegung, ich würde sagen von einem Kopf. That was pushed out. I don't care what nobody says. Guck You mal, can wie, tell me aber, whatever you du want. weißt ja, wie schwer Waschmaschinen sind, Mann. Jo. Und die stehen übereinander. Das kann man nicht. Ja. Aber Doch, kann man jetzt doch, nicht so Bro, auf das die, geht, Ja, das ich geht, weiß, glaub aber mir. jetzt nicht so auf die Schnelle. Das dauert schon ein paar Stunden, bis es dann so geil aussieht. Und da, wenn wir jetzt da mal abspielen. Me too. I can't wait to show everybody. Look here, wait. Where's Steve? Show them the thing. Look here. Look. Look at this. Look. Look. Look at that. Was ist da los mit der Anzeige von der Sekunde? There's a ghost here. No way. I'm showing the ghost in the Was back. ist das? Force. Ja, Bro. Jim and his fellow okay, hospital workers it's can't gut believe their gemacht, es eyes sieht as they nice watch aus, the so. CCTV monitored, like Jim says, are just what could be spinning around multiple heavy washers all at the same time. Let me know what you think. Aber das Before we sieht doch move on fast to the next ich würde sogar sagen, das ist Stop Motion. Also der letzte Teil da ist mit Stop Motion gemacht. Ja, ich wollte gerade Dings. Now, even I'm not sure just what's going on here. Could it be that the hospital is indeed haunted, like Jim says? Or just what could be spinning around multiple heavy washers all at the same time? Das ist Let me eindeutig know Stop what you Motion. think. The Haunting in Carmel, Maine. Kent Burris has been recording all of the strange supernatural activity going on in his haunted home for many years now and posting his experiences to his YouTube channel, Ghosts of Carmel, Maine. In his latest YouTube docu-series about the house, Kent reveals some chilling, never before seen footage. Ja, als ob, come on, ich sehe nur Schatten. Ja, Bro. Ah, die. Oh! What? What'd you say? What? What'd you say? Did you say murder, Kent? I think that's the second time I've heard that. I would have swore a few minutes ago I heard them say kill Kent. And just a second ago I would have swore I heard them say murder Kent. Is truly an experience that I will never, ever forget. The amount of activity and interaction is just mind blowing. Jo, bin wieder da. Jo. Ich habe noch Baby. schnell eine Kippe gemacht bei so Oh. spannenden Videos. Jo, Digi, jo, Digi. Ich bin gespannt, wie es weitergeht, Mann. Es wird aber besser. Die Spannung wird besser. Der Mann Leicht hat, zu begeisterndes Publikum. Nein, was heißt leicht zu begeistern? Ich fand einfach so, wie er das rübergebracht hat, war es einfach eine Message. Es war gut. Das war ein sehr gutes, wenn es ein Fake ist, ein sehr gutes Fake-Video, Mann. Okay, geschlossene, was? Closed Space, okay. Closet Space, ist ein Closet nicht irgendwie ein Schrank? Und Space ist doch Weltall. Ah, das ist der Besenschrank ins Weltall. Faktor auch so eine geile Folge, Mann. Mit so einem Schrank, Bruder. Weißt du, das ist nicht der Schrank, wo irgendwie so ein Bub hat immer Angst gehabt und. Ja, genau, die Folge. Ja. Die ist geil, aber. Die ist geil. Ich habe sie gruselig gefunden, wo ich klein war. Einfach so ein Schrank, wo Menschen frisst. Morgen TikTok-Video und dann verstecke ich mich im Schrank. Weißt du, das Beste ist, du machst es einfach so. Du stellst deine Handykamera auf und filmst Auf dein Waldqualität am besten noch, ne? Ja. Beschissenste Quali, wo geht. Dann filmst du mit deinem Schrank und dann gehst du in den Schrank rein, schiebst von innen die Tür auf und zu, auf und zu, auf und zu und dann kommst du wieder raus. Du schneidest raus, wie du rein und raus gehst, und machst einfach mit irgendwie scheiß Schrift über das Video, machst so "Nobody was at home". Ja. Ich frage einfach den Nachbar, ob wir irgendwie so Sand an die Fensterscheibe schmeißen können. Sand, Geil, Sand, Alter. Sand, Sand, Gruselvideo. Yeah, aber ich bin gespannt, Mann. Ja, ich Sieht hoffe. aus wie in Japan. Japan passieren immer geile Scheiße. Ja, vor allem die japanischen Gruselvideos, die sind am meistens wirklich gruselig. Ja, Bruder. In this next extremely was spooky Gutes. Video from Japan, real Woo! estate Japan! agents can be seen giving a Japan! tour of an empty apartment to a potential renter. The woman is interested in renting and says that she is surprised by the low monthly price. As she Was für eine tours Kamera. Ein Moment. Also, der, wie nennt man das? Der Makler. Ja. Also, der Makler da, der hat eine Bodycam dabei, oder wie? Und er filmt einfach, wie er mit der Frau da durchs Haus durchläuft. Muss er das, weil er ein registrierter Sexualstraftäter ist? Hey Leute, ich bin kuriert, schaut, ich bin alleine mit der Frau und ich habe sie nicht vergewaltigt. Aber kommt doch. Okay. Ich hasse solche Türen. Das ist nicht so Schranktüre. Ja, ganz komisch. Ich hasse sowas irgendwie. Keine Ahnung. Das ist ein Raumtrenner, ist es, ne? Mhm. Dunkelheit. Hä? What the fuck was that? Keine Ahnung, Bruder. Wow, mein Gott. Geil! The woman is frozen in fear when Bruder, two pale hands Bruder, aber das ist geil gemacht. Das sieht aus wie bei Ding, The Grudge, Alter. Ja, ist mir auch gerade grab her by the durchgegangen, ne? legs. Then, as she looks up, a terrifying Doch. Face can be seen peeking out Ja, es hat of the voll bedroom übelst closet. Quatsch-Feeling, Mann. Now, as with most Japanese videos, the source of this clip is impossible Ach so, to das waren find, Hände. and I have no idea what happened afterwards. So, is it real, or is it all just an elaborate hoax? Ja, ist fake, Bro. Ja, You klar. decide. Inspiration, aber ist gut, Mann. Richtig nice Viewer gemacht, Mann. Richtig videos. nice. Thanks to This next Japan. video was sent in by a Nuke's Top 5 viewer who wishes to remain anonymous. He explains in his email that he's in the United States military and is stationed at a U.S. military post in Germany. Tops, no He says that jutsu. two of his friends were out on a regular patrol, checking out a creepy old German chapel. Now, this chapel was controlled by German military forces during the Second World War, and it is said to be extremely haunted. As the two men check out the dark chapel, they are shocked when they start to hear unexplained voices coming through their two-way radios. Das ist geil, Mann. Sowas ist geil. Das ist in der Kirche, ne? Jo. These doors look like they open. It went off. It turned off. Let's get out of here, dude. Yeah. Isch das dene ihre Ernst, Mann? Das sind fucking Soldaten und die kacken sich in die Hose, weil sie ein Kind auf dem Funk hören. If you couldn't tell, we were just standing at the top of the pews, basically, and our radios just started going off, and there was voices and, like, a lady whispering in it. I swear to God. And nobody said "hot mic." Usually, because the desk radio can say "hot mic" over the, and it'll cut over it. And it wasn't us because we would have heard each other talking. Now, the radio channel that they are using is restricted to military communication. So the two men have no idea where the voices could be coming from or what they are saying. They wonder if it could possibly be the ghosts of tragic souls that passed away during the Second World War. But No, it cannot. Das ist Bullshit, Mann. Die haben sich jetzt ernsthaft eingekackt, weil ein Kind mit dem Funkgerät gespielt hat, und nachher ist die Mutter gekommen und hat angefangen: "Ja, nein, hör auf, mit dem Funkgerät zu spielen. Mach keinen Scheiß." Und dann, dass die Leute es auch so gruselig finden wie die scheiß Pussys da, sagen sie halt dazu noch: "Ja, also, das ist nur für Militär gewesen, der Kanal. Nur das Militär kann den benutzen, weil das ist eine ultra geheime Mission gewesen, die wir da haben." Ja, aber es ist auch einer der guten Videos wenigstens. Ich finde nicht, ich finde wirklich nicht. Ja, vielleicht passiert ja noch was. What do you think these voices are? Ja, And okay, just perfekt. What could they be saying? Gut, passiert nichts mehr. Alter, schau dir die dämliche Fresse von dieser Kackpussy an, Mann. Scheiße. Was ein Mongo, Alter. Fuck. He found himself in late one night at an abandoned church in Edmonton, Alberta, Canada. The viewer explains in his email that he works Oh, security Canada, and is gruselig. Dispatched to investigate buildings where motion activated alarms have been triggered. Late one night, he gets a call that a motion alarm has been triggered on the second floor of a creepy old abandoned church. When he arrives, he sees something suspicious and begins to record. What he captures is truly disturbing. Oh man. Oh, what the f? Oh, what the f? Einfach eine Katze oder so. Möglich. Finde ich jetzt aber gruselig. Und sind sogar Bullen da. Someone or something small and dark can be seen moving away from the second floor window. Now, prior to this encounter, the security guard says that he had checked all doors into the building and they all were locked tight. He immediately calls the police to the scene to investigate. But they find no one inside and no way that anyone could have gained entry. The mysterious sighting caught on camera remains a mystery. But of course, let me know your thoughts down in the comments. Thanks for watching, subscribe, and be sure to hit the Denke ich nicht, dass es fake ist. Aber ich würde sagen, das ist einfach ein Einbrecher gewesen. Ja, fake sah es jetzt auch nicht aus, weil er auch die Polizei gerufen hat. Ich glaube, wer will sich so einen Spaß erlauben, dann noch die Ja, Polizei zu Bruder. Rufen? Aber ja. Keine Ahnung, kein Video von denen hat mich gecatcht. Ich habe da kurz einen Vibe an der Quatsch gehabt, hatten wir ja vorhin. Das war das einzige gute Video. Wo ich auch sogar ein bisschen mich erschrocken habe. Ja, also das japanische Video habe ich auch das Beste gefunden. Ja, und das letzte kann man, ja, ist wahrscheinlich kein Fake, aber ist cool. Keine Ahnung. Sah aus wie eine Katze halt oder was. Aber vielleicht hat er ja keine Katzen und keinen Plan. Ja, Mann. Nee, ich bin ein bisschen enttäuscht, Bruder. Ich hoffe, dass das nächste Geistervideo cooler sein wird. Hoffe ich auch, also. Wenn euch das Video gefallen hat, Freunde, lasst ein Like da, kommentiert die Scheiße. Green J, Fake. Der wurde dafür bezahlt, Fake. Ja, Das Mann. letzte war ein Hamster, das ein bisschen überfüttert wurde. Alter, hör doch auf, die Geheimnis verraten, du Sauhund. Danke, dass ich dabei sein durfte. Ja, Bro, danke, dass du dabei gewesen bist. Leute, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr habt es gehört, wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da, abonnieren nicht vergessen und so weiter, bla bla bla, Glocke aktivieren, boom, ciao, peace out, Jo, Digi ciao, ciao, und peace, so. Peace. 残酷な天使のテーゼ、窓辺からやがて飛び立つ、ほとばしる熱い。